civilizacija! Evo, živi sam možda malo prljav, izgreban. Jedva smo se nekako iskopeljali, ne pidete ništa, umeđu vremenu haos. Svijeli su od teki starci štakama, umalo se nismo oženili i tako ne, mogli su nas ubiti, mogli su nas silovati, nije bitno. Mi smo sada na putu za naš Bečej. Preživjeli smo, nažalost, svih vas. Brate, to smo izlašili put. Majku ti jebe mi oni atari u pičku. Tablica nam ostala. Tablica nam ostala. Da, to je za sve kriv ovaj čovjek, Radanović je Radan Marko. Radan je uvijek kriv. Jebi ga Kevo, preživio sam sad i kad sami. Idemo na pivo. Idemo nešto popijemo u pičku, materinu, jao. Vidimo se večeras party. Večeras, da smo na kazinu zajedno. Off.